Unas cuantas de esas creencias, costumbres o mitos tienen que ver, por ejemplo, con el tema de la lluvia, el caso de elevar plegarias, oraciones, en particular a dos santos, uno de ellos, San Isidro Labrador, directamente vinculado a la agricultura. Él siempre se encargó de proveer todo tipo de ayuda a los agricultores. Y por el otro lado, San Vicente Ferrer, a quien la gente tenía y tiene la costumbre siempre de rezar, de cantar e inclusive de danzar. Siempre decían que cada vez que terminaban esas especies de procesiones que la gente hacía, terminaban en una llovizna. En el caso de las criaturas, por ejemplo, aquello de que llueva, la vieja está en la cueva, los pajarillos cantan, la vieja se levanta. Que sí, que no, que venga el chaparrón. Es una invocación ingenua, inocente, ya en el mundo de los niños, pero que directamente tiene que ver con el pedido de lluvia. En muchos lugares existen, por ejemplo, ciertas creencias. Yu'ío purajeino o quita. Cuando canta y canta mucho la rana o las ranas, llueve. Otros dicen, por ejemplo, inambú oturuñi epo ínamo o quita. Cuando el inambú comienza a cantar en forma fina, entonces también va a llover. Hay otro ñenga que dice Osapucay Carayán Norte o quita. Mucha gente desesperada al no tener agua está reviviendo esta práctica. Por ejemplo, tomar un poco de agua en un recipiente, ir hasta una de esas cruces que están al costado de los caminos y bañar la cruz y pedir que llueva. Y en algunas otras partes, otra creencia también práctica, en este caso a lo mejor rara y llamativa, el robar de una casa una olla, pedir que llueva, y luego de que la lluvia haya llegado, ¿verdad?, entonces haya llovido en este caso, uno devuelve la olla a la casa de la cual, entre comillas, uno robó.